Buonasera, so Dolores de s'associatzione Alas in Bolu. Bos semus cumbidende pro su concorso Versos, Iperas e Lughe, chi s'at a tènnere inoghe in Ossi in su Parcu de Fundone sa die de su bintibatoro de triulas a sàpadu a sas oto 'e sero. Sezis cumbidados a bos iscrìere bois poetes e a nos fàghere intèndere e iscurtare sos versos bostros e cumbidamus puru sa zente a bènnere a iscurtare sas poesias chi 'enin recitadas dae sos poetes e bessin dae su coro insoro. Unu unu sero pro ndi essire dae custu momentu de tristura, de de dificultade, pro passare unu sero de isvagu e in armonia cun sa poesia. E no no devides mancare a s'apuntamentu su bintibator de triulas dae ora 'e sas oto 'e sero, ca poita est un'apuntamentu culturale meda importante, ca poita ch'at poetes de tota canta sa Sardigna, quindi su cuncorsu poeticu est a livellu regionale A oe sunt già trintachimbe poetes, dae S'Ulumedu fina a Iglesias, Nuoro, Orgosolo, Bitti, ch'at poetes dae ogni logu, quindi est una serada chi non devides perdere. E dapoi ch'at meda intrattenimentu, chi sempre a livellu culturale, e ch'est, bi sunt sas cantadoras Noemi Mulas de Muros, cun sa sorre Gianfranca Mulas de de Muros, e dapoi b'est Sara Satta de Portu Turre e Salvatore Deriu de Macumere. e an a essere acumpagnados dae sa chiterra da Antonello Salis, no dae Mario Careddu e a sa fisarmonica dae Antonello Salis. E poi cussu sero su giovanu Marco Merella de violino at a presentare su primu discu chi at fatu e s'intitolat Amami così ed est un'apuntamentu meda importante cussu puru de de bennere a ascurtare. E dapoi bi sun dae sa parte de su Campidanu, b'at intrattenimentu puru dae sa parte de su Campidanu, chi 'enin su poeta improvisadore Paola Dentoni cun Pietro Fenu e cun su frade chi sonat sa chiterra Romeo Dentoni. E poi atteru intrattenimentu meda importante bi sun sas launeddas cun Maria Fogli e Bruno Loi e Davide Giglio chi sonat sa fisarmonica. E custu puru est unu bellu cunfrontu culturale de bennere a bennere e ascurtare, ca poita est unu una cosa chi si 'idet raramente dae custas partes e bos cumbidamus a bennere in meda su bintibattor de triulas dae ora 'e sas otto de sero in su parcu de Fundone. Bos aisetamus a nos bider sanos. Tando nois semus bufende, pensende a sa poesia, chi est un'ispetzie de maladia 'ona, e l'agatamus, Mario, su bintibator de triulas. Su bintibator de triulas, in su parco de Fundone, amus ammaniadu una bella serada de poesia a taulinu, naramus, cun meda poetas dae totu sa Sardigna e puru intermedios de sonos e cantos traditzionales de sa Sardigna. E bos cumbidamus in meda a bènnere. Ecco, e tue ite mi naras Dolores? Ite ti naro, chi at a èssere unu sero de de incantu, a ite amus a iscurtare sas poesias chi essin dae su coro 'e sos poetes, chi penso chi las reciten cun su matessi ispiritu chi aian in su momentu chi las fin iscriende E duncas amus a retzire totu sas vibratziones positivas chi tenen chi tenian issos in su coro in cussu mamentu, duncas at a esser meda emotzionante pro me. E poi at a presentare Ossi b'est puru William sa die comente poete e Antonio Ruiu chi est una. De Ossi, unu giovanu, unu pitzinnu chi faghet piaghere. Unu giovanu talentu de Ossi. E comunque. Chi nos faghet piaghere chi bi siat. Infatti semus chirchende talentos ossesos, nd'aprofitamus de custa ripresa pro chircare. Poeta o poetessa, Poeta e poetessa, si. Massimamente. Grazie.